Also, des find ich fei schon schee, gell, dass mir des Fußball heit miteinanner anschauen. Es is doch viel gemütlicher da als in deiner blöden Kneipe auf die harten Stuhl. Aber du hast mir versprochen, dass du net dazwischen quatscht. Freilich, aber bügeln wer ich noch dürfen nebenbei, oder? Des stört doch net. Ja, sag einmal, geht denn des net leiser? Ich versteh ja überhaupt nix mehr. Also beim Fußballschauen braucht man doch nix hören. Da muss man doch bloß zuschauen. Ja, Entschuldigung, dass ich hören möcht, was der Reporter sagt. Ach so, ich hab mir gedacht, des war ein Depp, hast gesagt. Ja, trotzdem möcht ich ihn verstehen. Versteh ich net. Ja, musst du net, sei einfach ruhig. Und du meinst, dass ich deine Hemmerten von allein bügeln, oder? Na, aber des muss ja net grad jetzt sein, wenn Fußball läuft. So. Aber die Wäsch zusammenlegen, des darf ich schon, oder? Wer sind denn die Weißen? Sind des die Unsern? Na, die Dunklen. Gell, Deutschland spielt doch allweil schon in Weiß-Schwarz. Ja, daheim. Aber auswärts haben s' die Trikots. Also, des gefällt mir fei net. Da gefällt mir des Trikot von die anderen viel besser. Ja, möchtst jetzt über Sportmode diskutieren oder kann man bittschön einfach nur Fußball anschauen? Du, sind die Weißen mehrer? Na, es hat auf jeder Seite 11 Spieler. Und bevor du weiterfragst, der Torwart schaut allweil ein wenig anders aus. Also ich hätt schwören können, dass des mehrer sind. Aber mei, eine optische Täuschung wahrscheinlich. Ja, du bist auch eine optische Täuschung. Und wer ist er da mit dem gelben Trikot? Das ist der Schiedsrichter. Geh, du wieder. Verarschen kann ich mich selber. Der Schiedsrichter war allweil schon schwarz angezogen. Ja, in deiner Jugend vielleicht, vor 100 Jahren. Na, da schau hin, jetzt holt das Pfeiferl raus. Foul, foul! Aha! Oh, ein Elfmeter, oder? Ja, wie kommst du jetzt auf das? Ja, das war doch im 16er. Aber im eigenen, das war ein Stürmerfoul. Freistoß gibt's für uns. Also da sollte einer die Fußballregeln verstehen. Das ist richtig unlogisch. Hä? Was ist jetzt da unlogisch, wenn... Oh, ja, jetzt genau, auf geht's. Gib Mummi, rechts steht er, jawohl. Oh, wunderbar, hat er gesagt. Jetzt muss schnell gehen, jetzt muss schnell gehen. Ja, gib rein, gib rein. Ja, und genau, und drin ist er. Ja, ein Eigentor ist auch noch. Oh, ein Eigentor. Zählt das dann nicht? Hä? Wieso? Wieso soll das nicht zählen? Freilich zählt das, drin ist drin. Ja, aber das find ich unfair. Der wollt doch das gar nicht. Ja, genau. Das ist völlig unfair. Am besten soll der, der wo nachgeschossen hat, eine rote Karten kriegen. Ja, und was passiert dann? Dann verlässt der Spieler das Spielfeld, weil's ihm zu blöd wird. Ja, was tust denn du jetzt? In die Kneipe geh ich. Du hast gesagt und mir versprochen, dass wir das Spiel miteinander anschauen. Ja, und du hast mir versprochen, dass du ruhig bleibst. Und jetzt steht's 1:1, das ist unentschieden und es gibt Verlängerung. Brauchst gar nicht auf mich warten. So. Ist schon recht. Aber du, wenn du heut heimkommst, wirst glauben, dass du keine Nachspielzeit mehr kriegst. Ha, da schau her, der hat ja die Rückennummer 12. Also doch einer mehrer. Ha, und mich für blöd verkaufen.